Íslenska ríkið gæti þurft að greiða útgerðarfélögum milljarða í bætur fyrir að hafa hlunnfarið þau makrílkvóta eftir dóm Hæstaréttar í dag. Eldur kviknaði í bakhúsi við Vesturgötu í Reykjavík síðdegis. Enginn var í húsinu þegar slökkvilið kom að, en einn var fluttur á sjúkrahús. Deilur jemensku hafnarborgina Ho Deida settu mark sitt á fyrsta dag friðarviðræðna stríðandi fylkinga í Jemen sem haldnar eru í Svíþjóð. Forystumenn stjórnarandstöðunnar vilja ekki lengur funda með Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni formanni Miðflokksins og eru hættir að bjóða honum á reglulega samráðsfundi. Mörgæsirnar í Shimane dýragarðinum í Japan fara ekki í jólaköttin í ár. Þær spóruðu í nýju jólaföttunum sínum á dögunum og buðu upp á myndatöku. Komið sæl. Reglur úthlutun makrílkvóta frá 2010 eru ólöglegar og ríkið bótaskylt gagnvart tveimur útgerðum sem telja tjón sitt í milljörðum. Þetta segir Hæstiréttur. Fleiri mál gætu fylgt í kjölfarið. Árið 2010 ákvað Jón Bjarnason, þáverandi sjávarútvegsráðherra, að skipta makrílkvótanum í þrennt. Í stað þess að hann færi allur til þeirra sem höfðu veiðireynslu, fór þriðjungur til smábáta og þriðjungur í pott fyrir millistór skip. Strax risu efasemdir að þessi reglugerð Jóns væri lögleg. Árið 2015 höfðuðu tvær útgerðir, Ísfélagið og Hauginn í Vestmanneyjum, mál á hendur ríkinu til að fá bótarétt sinn vegna þessa viðurkenndan. Útgerðirnar töpuðu málunum í Héraðsdómi Reykjavíkur í fyrravor, en í dag sneri Hæstiréttur dómunum við. Bara þeir sem höfðu veiðireynslu áttu að fá kvóta og ríkið bótaskylt. Af hverju var þetta gert svona á sínu tíma til að byrja með? Já, þú verður að spyrja annan það. Þetta gert fyrir allmörgum árum. Á grunni bara ákveðna forsenda þá sem að ég hef ekki allar á tæru. Ég horfi hins vegar framan í niðurstöðu Hæstaréttar og virði hann að sjálfsögðu. Enn á eftir að ákvarða bóta fjárhæðir en þær gætu verið risavaxnar. Deiluaðila greinir á tjónið en útgerðirnar fengu mat frá Deloitte að tjón Ísfélagsins væri alltaf 2,3 miljardar króna og Huginn sem 360 miljónir. Það bara fyrir tímabilið 2011-14. Árin síðan þá eiga eftir að koma til skoðunar. Það alveg ljóst að við verðum að skoða hvort að þetta tekur til þess tíma sem liðin er. Það eitt af þessum verkefnum sem að býður yfirferðar en það alveg ljóst að verklagið eins og það hefur verið viðhaft á þessum árum stenst ekki lögin og þá þurfum við að skoða hvort að aðrar útlutanir lúti ekki sömu forsendum. Er ekki viðbúið að það sé mörg önnur fyrirtæki sem að munu gera sambærilegar kröfur? Það á bara eftir að koma í ljós. Við, eins og ég segi, ætlum að setjast yfir þetta núna og meta með hvað hætti við getum brugðist við og verðum að sjálfsögða að gera það á þeim grunni að allir sitji við saman borð. Kristján ætlar að ræða málið í ríkisstjórn á morgun. Eldur kviknaði í bakhúsi við Vesturgötu í Reykjavík síðdegis. Engin var inni í húsinu þegar slökkvilið kom á vettvang, en þar var umtalsverður eldur og allt tiltækt slökkvilið kallað út. Einn var fluttur á sjúkrahús til aðhlynningar. Slökkvilið var kallað út hér að Vesturgötu 25 í Reykjavík klukkan 5:30 síðdegis í dag. Hjá mér Jörgen Valdimarsson, varðstjóri hjá slökkviliðinu. Jörgen, þetta leit ekki vel út í byrjun var það? Nei, það rauk svolítið hressilega frá sem þeir eru komið hérna fyrir hornið og þannig að ég bað bara allt liðið á staðinn. Þetta er hvað eldur í bakhúsi einhvers konar? Ja, þetta er svona einhverslags bakhús sem er þarna á milli tveggja steiftina veggja. Og steiftugafl sem snýr sem sagt á hérna í 823. Þessi partur af íbúðarhúsnæði? Já, þetta er eitt partur í íbúðarhúsnæði. Var fólk inni þegar þið komið að það? Nei, það var ekki fólk inni þegar þið komið að það. En engin var í hættu? Nei, en það var einn einstaklingur fluttur á spítala. Með reykeitrun eða? Já, snerta einhverju, við þorðum ekki að láta að kíkja á hann. Já. Hvernig hefur þetta gengið? Þetta hefur gengið ágætlega svona eftir að þeir fóru að koma að staða sem það var mikill hiti og mikill eldur í sem þeir eru komin. Og mikill skemmtir? Já, ég tel nú húsið sem er að meina ónýtt þetta bakhús. Björgan 5:30 núna, hafið þið nátt tökum á þessu? Já, við höfum nátt tökum á þessu. Við erum bara að vinna í glæðum. Erum bara að vita um eldsupptök? Nei, það er ekkert vitað um það.
Forystumenn stjórnarandstöðuflokka á Alþingi vilja ekki lengur sitja fundi með Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni vegna klausturmálsins. Skrifstofustjóri Alþingi sendi í dag frá sér fordæmalausa yfirlýsingu þar sem hann harmar ummæli þingmanns Miðflokksins. Anna Kolbrún Árnadóttir þingmaður Miðflokks gaf í skyn í viðtali á Bylgjunni í gær að ummælin á klausturbarnum væru hluti af kúltúr sem starfsmenn Alþingis tækju þátt í. Starfsmenn hafa tekið þessu afar illa. Í dag sendi skrifstofustjóri Alþingis frá sér yfirlýsingu þar sem hann mótmæli því að starfsmenn þingsins séu einn eða annan hátt dregnir inn í umræðana. Þá segist hann líka harma þessi ummæli því þau ekki við rök að styðjast. Eftir því sem fréttastofa kemst næst er það nánast einstæmi að skrifstofustjóri Alþingis sendi frá sér yfirlýsingu af þessu tagi. Lilja Alfreðsdóttir, menntamálaráðherra, sagðist í Kastljósviðtali í gær hafa upplifað samtal klausturmanna sem árás og kallaði þá ofbeldismenn. Sigmundur Davíð brásti þessu á Facebook í dag, þar sem hann sagðist skilja reiði hennar. Hann sagðist ennfremur skamma sín fyrir hafa ekki atyrt þá menn sem notuðu ljót orð í æsingi. Hann segist aldrei hafa verið kallaður ofbeldismaður og ekkert á hans pólitíska ferli hafi sært hann eins mikið. Logi Einarsson formaður Samfylkingar segir mikið vantraust ríkja í garð Sigmundar Davíðs og menn sé nú hættir að bjóða honum á reglulega samráðsfundi stjórnarandstöðuflokka. Ég hef ekki sem formaður stærsta stjórnarandstöðuflokksins treyst mér til að senda fundarboð á formann Miðflokksins til dæmis. Þannig að hans nærveru þá er ekki óskað eða hvað? Já, í síðustu viku þá var staðan þannig að við treystum okkur ekki til þess. Andrúmsloftið sé afar þungt. Hlutirnir eru erfiðir, þungir, loftið næstu eins og að sé þetta gera í gegnum það. Allt og fólk er þetta aburt. Umfjöllunum klausturmálin er út fyrir landsteinan á miðlar á borðið Breska ríkisútvarpið og New York Times hafa fjallaði málið undanfarna daga. Þá var miðlar annar staðar á Norðurlöndunum sömuleiðis beint sjónum sínum að Íslandi. Vi skal til Island, som blevet ramt af en politisk skandale. Flere fremtidende islandske parlamentsmedlemmer blevet afsløret i at tale nedsættende om både kvinder og en handicappet kollega. Det afslører skjulte optagelser fra en bar i hovedstaden Reykjavik. Fjölmiðlar á Norðurlöndunum hófið að fjalla mál þingmannana sex úr Miðflokknum og Flokki fólksins fljótlega eftir að málið kom fyrst upp. Á vef norska ríkisútvarpsins NRK meðal annars fjallað rakarastofufund Gunnars Braga Sveinssonar, þáverandi utanríkisráðherra, í tengslum við ummælin á Klausturbar. Í frétt SVT, sænska ríkisútvarpsins, segir að ummælin hafi orðið til þess að fjöldi fólks hafi mótmælt á götum úti. Á báðum stöðum rifjuð upp umfjöllunum Panamaskjölin og það þegar Sigmundur Davíð Gunnlaugsson hætti í kjölfarið sem forsætisráðherra árið 2016. En stor politisk skandale ryster lige nu Island. Ikke en skandale, der handler om klassisk politik, men snarere om politikernes opførsel. I frétt BBC-málið sagt frá hávarum kröfum afsögn þingmannana sex og að Íslands samfélag sé í áfalli vegna málsins. New York Times fjallar einnig málið en þar gætir nokkurs miskilnings og Anna Kolbrún Árnadóttir sögð ráðherra. TV2 í Danmörku hefur sýnt málinu hvað mestan áhuga og fjallað það í ófáum fréttatímum. Så skal vi til Island, fordi der har der været gang i skjulte båndoptagelser på et værtshus. Det må man sige. En skjult optagelse ikke bare en, men seks parlamentarikers barsnak har skabt i den grad harme i befolkningen. Og þá fyrir við til útlanda, deilur hafnarborgina Hodeida í Jemen setti svip sinn á fyrsta dag friðara viðræðina milli stríðandi fylkinga í landinu. Viðræður hófust í morgun í sænska bænum Rimbó norður af Stokkólmi. Sæst hefur verið á fangaskipti og að særðir uppreisnarmenn komist úr landi til læknismeðferðar. Fulltrúar stjórnvalda í Jemen krefjast þess að þau fái yfirráður yfir Hodeida sem mikilvæg hafnarborg á vesturströnd landsins. Því hafna uppreisnarmenn og vilja reyndar frekar tala við fulltrúar Sádi-Araba og annarra ríkja sem styðja stjórnvöld í Jemen. Vonir eru samt sem áður bundnar við að þessar viðræður skili raunverulegum árangri. After 2.5 years without a formal political process, the convening of the two delegations here is an important milestone. It demonstrates to the international community here represented and to whom we speak, to each other, and most importantly to the people of Yemen, that you're ready to come together in the name of a peaceful political solution to the conflict.
Tæplega 50 þýskur karlmaður sem tók skútu ófrjálsri hendi úr Ísafjarðarhöfnum miðjan október kom fyrir Héraðsdóm Vestfjarða í dag. Maðurinn viðurkennir hafa stolið skútunni sem metin á 90 milljónir króna. Hann segist aðeins hafa ætlað að sigla henni til Reykjavíkur og skilja hana þar eftir, en ekki hagnast á henni. Maðurinn segir að hugmyndina því að taka skútuna hafi komið snögglega þegar hann hafi áttað sig 2 klukkustundum síðar hafi verið of seint að hætta við. 14 klukkustundum síðar fann Landhelgisgæslan manninn úti fyrir Breiðafirði. Hann ákærður fyrir þjófnað en nytjastuld til vara. Hún átti ekki að lána karlmanni kveikjara, hann átti erfið æsku. Slíkar afsakanir og skýringar hafa margir þolendur og ofbeldis heyrt frá gerendum. Framkvæmd að stýra samtaka kvenna að hvar kynnti í dag nýja rannsókn á reynslu kvenna af ofbeldi í nánum samböndum. Athvarfið lagði spurningakönnun fyrir 200 konur sem að höfðu verið í ofbeldissambandi og samanburðarhóp rúmlega 100 kvenna sem ekki höfðu slíka reynslu. Í grein með niðurstöðum rannsóknarinnar eru taldar upp hátt í 200 afsakanir sem gerendur gripu til. Algengast var að þeir kenndu þolanda ofbeldið tengdu það líðan sinni, röskun eða erfiðri æsku. Það sem að virðist kannski mest gegnugangandi er fullkomið tregð að vera til þess að taka ábyrgð á ofbeldinu. Mikil stjórnsemi, afbrýðisemi, tilhneiging til að einangra maka og gagnrýna eru eiginleikar sem Sigþrúður segir að ættu að hringja viðvörunarbjöllum. Mikill munur var á því hvernig konurnar sem tóku þátt í rannsókninni lýstu hegðun maka. Þannig upplýðu þær sem að verið höfði ofbeldissamböndum mun frekar að makin vændi þær framhjáhald eða vissi nákvæmlega hvar þær væru staddar. Þá var algengt að gerendum fyndist aðrir í kringum sig vera fávitar. Hluti kvennanna í samanburðarhópnum sem að taldi sig ekki vera í ofbeldissambandi sagði maka hafa þvingað sig til kynlífs eða veitt sér áverka. Já, við sjáum það mjög vel í kvennaathvarfinu að það er mjög erfitt að skilgreina sjálfa sig sem þolenda í ofbeldi í nánu sambandi og margar konunum sem kom í athvarfi gera það alls ekki og það sama gildir samanburðarhópin hjá okkur í þessari rannsókn. Sigþrúður segir að til að fá heildarmynd væri gott að fá sjónarhorn gerendanna sjálfra á verknaðin. Jú, sú hlið væri líka mjög dýrmætt. Sveini Margeirssyni forstjóra Matís hefur verið sagt upp störfum eftir 8 ár í starfi. Samningur starfslok var gerður við Svein í gær að frumkvæði stjórnar Matís. Sjöfn Sigurður Gísladóttir stjórnarformaður segir að ástæða uppsagnarinnar sé skortur á trausti milli hans og stjórnar. Hún vill að öðru leyti ekki segja hvað veldur og Oddur Már Gunnarsson tekur tímabundið við starfi forstjóra. Svefnmynstur unglinga breytist mikið í framhaldsskóla. Þetta sýna niðurstöður langtíma rannsóknar. Rannsakandi óttast á unglingar sem sofa lítið árum saman brenni út fyrir þrítugt. Íþrótta og heilsufræðingar við Háskóla Íslands hafa rannsakað heilsufar nokkur hundruð ungmenna fæddra árið 1999. Þar á meðal svefn. Krakkarnir voru þegar þau voru 15 og 17 ára, látin bera armband með skynjara í viku. Niðurstaðan sýnir að örfáir mæta út hvíldir í skólan. Unglingarnir sofa að meðaltalum 6 klukkustundir þegar það er ekki helgi og rúma 7 helgar. Frá því þau eru 15 og þar til þau verða 17 styttist svefnin tæpan hálftíma meðaltali og ekki nóg með það. Þegar krakkarnir voru í 10. bekk sofnuðu þau yfirleitt fyrir 1 og vöknuðu fyrir 8. 2 árum síðar var svefnin allur úr skorðum. Þá var ekkert munstur lengur á svefnunum þeirra. Það var mjög mikill breytileiki, mismunandi eftir dögum, voru fara mjög seint að sofa, 3, 4, 5 á nóttinni og stundum að vakna klukkan 7 á morgnana, stundum að vakna á hádegi. Sumir voru varla að sofa nótt og taka kannski 30 klukkutíma og svo að leggja sig. Fréttastofa hitti nema í skóla þar sem ekki próftið núna. Hvernig svefnin hjá þeim? Ekki nóg góður. Ég sef ekki nóg mikið. En ég samt að sofa, þú veist, alltaf eftir skóla þá þarf ég að fara heim og fara að sofa. Núna ég alltaf repast og þetta og svo sofna ég mjög mikið í tímum. En annars, já, ég svefnin á nætina hjá mér ekki nóg góður. Og hvað heldur þú sérst að ná mörgum klukkustundum, svona venjulegri nóttu? Örgulega svona 4 til 6, sko. Svona venjulega er ég að sofa 6 til 8, en ef það er alveg bil að gera og ég er alveg mjög stressið, þá er þetta 4-5 tímar kannski. Ertu út sofinn, finnst þér, eftir 6 til 8 tíma svefn? Nei, alls ekki. Það fer eftir, yfirleitt er það bara í kringum svona milli 4 til 7 tíma á því bili. Það er auðvitað ótrúlega margt í gangi hjá úlingum, svona líffræðilega. Það eru
hormónabreytingar og þau eru oft að snúa sólarhring við og fleira. Það sem er þetta áhyggjuefni er að heilin er að þroskast svo hrikalega mikið. Að þau þurfa á þessu svefni að halda til þess að læra nýja hluti. Nú hefur mikið verið svona burnout í samfélaginu og það er að koma í ljós mun fyrr hjá ungu fólki, heldur að var fyrir einhverjum árum. Þannig við erum miklar áhyggjur af þessi krakkar 15 og 17 sem er ekki að sofa nóg og eru í bara lífsins hringekju, að þau munu í raun krassa fyrr, kannski bara fyrir þrítugt. Erlingur Sigurður Jóhannsson, þú ert prófessor í íþrótta- og heilsufræðum. Hvað er það sem veldur því að svefnvenjur breytast svona mikið á þessum tveimur árum? Í okkar gögnum þá getum við ekki sagt nákvæmlega til hver ástæðan er. En í samtölum okkar við skólameistara framhaldsskólana þá hafa þeir bent á að þeir telji styttingu framhaldsskólans í 3 ár ein af ástæðanum fyrir því að krakkarnir ná ekki að sofa nóg og þetta er fyrsti árgangurinn sem fór í gegnum þá styttingu. Það er merkilegt, en hvaða áhrif hefur þetta svefnleysi á heilsu þessara ungmenna? Fjölmargar langtímarannsóknir sem hafa skoðað svefn og óreglulegan svefn, minnstur barna og ungmenna hafa sýna fram á að offita eykst, vanlíðan sem tengist andlegum þáttum sem þunglyndi, kvíða og fleiri þáttum verður algengari hjá þessum krökkum. Mm-hmm. Þau hreyfa sig minna, kyssita eykst og félagslegu þættirnir verða líka útundan. Og mörg af þeim lenda í félagslegum vandamálum. Þannig að þetta er stór og mikill pakki sem við erum að ganga inn í með því að sofa ekki nóg. Heldur betur, en hefur þetta kannski alltaf verið svona að krakkar á þessum aldri hafa sofið lítið og örugglega? Það var oft verið talið að íslensk börn allavegna þurfi ekki að sofa nema nokkra tíma vegna þess að það er alltaf birtan hér og svo framvegis en rannsóknir sem hafa verið að skoða þetta hérna á árum áður notuðu fyrst og fremst spurningalista og spurningalista kannanir og við höfum verið að nota bæði spurningalista og þessa hreyfimæla og svefnmæla sem við höfum verið að nota og það er veruleg munur á þessum aðferðum, rannsóknaraðferðum og við fáum miklu nákvæmari sýn á hvað er að gerast með nákvæmari hlutlægum mælingum þessum mælum okkar. Nú eru þið sérfræðingarnir, hvað er til ráða? Ég held að sé rosalega mikið að þetta í okkar nútíma samfélagi að við upplýsum, við fræðum ungt fólk mikilvægi svefns, reglulega að fara að sofa á sama tíma, að svefnin sé með sama sniði alla daga og ekki minnst foreldrar. Aðstandendur þurfa hér líka að hlúa börnunum okkar, hlúa ungviðinu, það er framtíðin og heilsan er okkar ábyrgð. Þannig að ábyrgðin er að mörguleita inn á heimilunum. Að sjálfsögðu. Erlingur, takk hérlega fyrir að koma hingað og útskýrta fyrir okkur. Takk fyrir. Að allt öðru. Afurðastöðum sem selja lambakjöt berast reglulega kvartanir frá fólki sem finnst kjötið seigt og ullarbragðaði. Þessu veldur of hátt sýrustig. Í nýliðinni sláturtíð hóf fjallalamba og kópaskerið að mæla sýrustig í lambakjöti til að tryggja að ekki fari of súrt kjöt þaðan á markað. Hjá fjallalambi er starfsfólkið að vinna lambakjöt úr sláturtíðinni til að senda í verslanir. Saganið úr skrokka af frosnu kjöti og úrbeina hangikjöt fyrir jólavertíðina. Það er engin sjáanlegur munur á þessu kjöti, en gæðamunurinn getur verið talsverður og þar ræður sýrustig í kjötinu miklu. Kjöt með of háu sýrustigi er verra til matreiðslu. Það lýsir sér í því að þeir sem að kvarta, þeir fá seint kjöt, lambakjöt og með svona ullabragði. Því hafi fyrirtækið komið sér upp mæli fyrir sláturtíðina til að geta mælt sýrustig í kjötinu. Kjöt matsmaður hafi valið úr alla skrokka sem sýndu þessi einkenni að meðaltali 15 til 20 skrokka á dag. Þeir eru stífir, þeir bera þess greinilega merki í kjötmat. Og í öllum þessum skrokkum var sýrustigi mælt sólarhring eftir slátrun. Væri það of hátt, voru skrokkarnir látnir hanga lengur til að fella sýrustigið áður en kjötið var fryst. Mörgæsir í jólafötum eru kannski ekki algeng sjón en þær blöstu engu að síður við gestum í dýragarði í Japan á dögun. Í Shimane dýragarðinum í Japan er gestum daglega boðið að fylgjast með mörgæsum marsera. Dashing through the snow in a one horse open sleigh. Heldur meiri jólabragur var ef við göngu mörgæsana í gær þegar þær völsuðum í nýju jólafötunum sínum. They make our spirits bright.
Þær virtust nokkuð ánægðar með sparifötin sín og líklega einnig þá staðreynd að enginn þeirra fyrir jólaköttin í ár. Það var engu líkara en mörgæsirnar væri þaulvanar að spranga í nýjum fatnaði og stilti sér meðal annars upp í myndatöku fyrir áhugasama gesti garðsins. Og þá að veðri. Eftir nokkuð hraustlega blástur á landinu í dag dregur talsvert úr vindi í flestum landshlutum. Á morgun býður okkar norðlæg átt með snjókomu eða slyddu. Norðan og austan lands en rigna mun úti við austurströndina. Það verður bjart á suðvesturhorni landsins eða það Theodór Freyr Hervarsson við veðurfræðingur sem fer yfir horfurnar strax að loknum íþróttum en Sigríður Hagalín, hvað ætlar að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Já, við spjöllum við Lars Løkke Rasmussen, forsætisráðherra Danmerkur, samband Dana og Íslendinga í tilefni fullveldis afmælisins núna helgina. Og við rættum að þessum þess að uppkomu sumar þegar margir íslenskir þingmenn brugðust ókvæða við þegar formaður danska þjóðarflokksins ávarpaði alþingi tilefni hátíðarinnar. Við ætlum að sýna þetta viðtal kvöld. Spennandi að fylgjast með því. Takk fyrir það. Og við ætlum næst að vita hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttafréttum kvöldsins. Nú verður draga til tíðinda á EM kvenna í handbolta. Keppni í milliriðlum mótsins hófst í Frakklandi í dag. Það var hart tekist á í erkifjendaslag Manchester United og Arsenal í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í gær. Atli Eðvaldsson segir það sín stærstu mistök á ferlinum að hafa tekið við þjálfun íslenska karlalandsliðsins í fótbolta. Atli er einn af þeim sem rætt við íþróttafólkinu okkar sem er á dagskrá RÚV í kvöld. Og þá helstu fréttir kvöldsins. Íslenska ríkið gæti þurft að greiða útgerðarfélög og milljarða í bætur fyrir að hafa hlunnfarið þau makrílkvóta eftir dóm Hæstaréttar í dag. Eldur kviknaði í bakhúsi við Vesturgötu í Reykjavík síðdegis, enginn var í húsinu þegar slökkvilið kom að, en einn var fluttur á sjúkrahús. Deilur jemensku hafnarborgina Hodeida settu mark sitt á fyrsta dag friðarviðræðna stríðandi fylkinga í Jemen sem haldnar eru í Svíþjóð. Forystumenn stjórnarandstöðuna vilja ekki lengur funda með Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni formanni Miðflokksins og eru hættir að bjóða honum á reglulega samráðsfundi. Mörgæsirnar í Shimane dýragarðinum í Japan fara ekki í jólaköttin í ár. Þær spíksporuðu í nýju jólafötunum sínum á dögunum og buðu upp á myndatöku. En þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljós. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og svo má að sjálfsögðu alltaf finna nýjustu fréttirinn á ru.is. Við ætlum hins vegar að segja þetta gott að sinni. Þá kom ykkur samfélgið að það sem afir þessum tíma.